Асхыс посёлок уғаа табырах ӧсче. Чиит сӧбірелер тура пӱдірерге чирні Асхыс суғның сол саринда алчалар. Анда нинҷе-де ле тус аразына саңай пір микрорайон пӱт парды. Аның чуртағҷыларына кӱннің сай тоғысха паза ол-пу кирексіністернең посёлоксар чӧрерге килісче. Чол тимір тахтаҷа паза кизек арығ ӧтіре салыл парған. Оолағас, хызыҷахтар школаа пу ох чолҷа чӧрчелер. Часхыда суғ улуғ киліпсе, чонның ирелезі пасталыпча. Хаҷан половодье полыпса, аннаңар пу ойым прай суғда полыпча. Аннаңар вот самая проблема, что 2-3 неделя же мында вообще исчең оңдай чоғыл. Чол чабыл парза, чӧріс уғаа сидік полыбызадыр. Чуртағҷыларға суғны улуғ тахтаҷа кизерге килісче. Ибіркі чолның узуны, тізең, 11-ҷе километр. Посёлоктың устағ-пастаа кӧні чолны хорғыс чох синнерге килістіре идібізер пӧгіннең республиканың национальнай политика министерствозы иртірчеткен «Иң чахсы муниципальнай пӱдіс» марығға проект тимнеп ызыбысхан. Анда чолны пӧзік кӧдірері, суғ ахчаң трубалар салары, чарытхы турғузары паза тахтаа тӧзелген чардыларны алыстырары кӧрілче. Коляскаларбаң вообще мында проблема целый, пу мостаҷа кизіп аларға. Аннаңар пу настиллерді алыстырыбыс и чтоб коляскаларбаң тоже ипти ис парыбысханнар пу мостада. Микрорайонзар парчатхан чолда паза пір тахта пар. Анда ідӧк тахта тоғыстары, бетон плиталарны алыстырары кӧрілче. Аннаңҷа чӧрерге уғаа хорғыстығ, уламох харасхы туста. Асхыс посёлоктың устағ-пастаа гранттар маринда хайди даа сыйыхтығ орын холға киріп аларына ізенче. Чолны хорғыс чох синнерге килістіре идіп алары — пӱӱнгі кӱннің кирексінізі.